Hai, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Okay guys, di video kali ini saya nak ajak hampa berbagi pengalaman yang saya pun dah 9 tahun bekerja dekat Kedah, Malaysia. So, di video kali ini saya nak reaction sebuah video sebab banyak sangat dekat TikTok saya tengok macam pengalaman mereka sama ke tak dengan pengalaman yang saya rasakan. So, jom kita tengok. Dimulai daripada nama TikTok dia Juni kot no. So abang ni kerja dekat Kuala Lumpur saya tengok. Lepas tu abang ni pun dah 8 tahun kat Malaysia, Kuala Lumpur. So kita tengoklah macam mana pengalaman dia. 8 tahun tinggal di Malaysia. 8 tahun tinggal di Malaysia, aku baru sadar kenapa orang bisa betah tinggal di sini. Aku orang Indonesia yang udah lama tinggal di sini. Awalnya aku pikir ini cuma soal tempat, tapi semakin lama aku sadar ada hal-hal kecil yang bikin aku terasa hidup itu berbeda. Di jalan raya Malaysia, aku jarang banget dengar bunyi horn mobil, bukan karena jalannya yang selalu lenggang, tapi karena orang-orangnya yang sabar. Di sini, horn itu bukan untuk marah, melainkan hanya untuk saat benar-benar Betul, horn. Saya kali pertama datang tu, first time saya datang, saya tengok macam, saya ingat tak ada orang ke apa. Sebab saya kali pertama datang ke Malaysia, saya malam tahu, daripada Medan tu petang dalam pukul 4 ke macam tu, sampai Penang tu malam. So daripada Penang ke Kedah tu lebih kurang 2 jam lebih macam tu. So dekat jalan tu saya memang ngantuk sangat-sangat. So kami lena. Tapi yang saya baru perasan tu, di sepanjang perjalanan tak ada bising sama sekali guys. Tak ada bunyi suara horn, suara orang klakson tu tak ada lah. Kalau di Indonesia panggil klakson kan, tak ada suara orang tin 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 tin. Tak ada sama sekali, tak ada. Macam sunyi je. Saya ingat tak ada orang. Tapi bila kita tengok dekat cermin tu, tengok, oh ramai je orang. Rasa macam, oh my god, itu satu perbezaan dia tau. Lagilah dekat Medan, oh lagi sangat amat bising. Sebab kalau dekat Medan, contoh kita nak potong jalan pun, dia akan titit macam tu dulu, bagi orang tahu kalau kita tu nak kita tu nak laju lah, nak ke depan macam tu. Kalau dekat Malaysia tak. Jadi macam tak ada horn, memang suasana jadi macam damai, tenang macam tu. So dekat mana-mana Malaysia macam tu kot lah. Saya tak tahu jugalah. Tapi dekat KL abang tu kata pun macam ni. Tapi dekat kawasan lain sama ke tak guys? Kot lah dekat Sarawak ke, yang kata yang dekat-dekat kawasan Kalimantan macam tu. Saya tak pasti yang kawasan macam tu sama ke tak. Kot lah dah tercampur dengan Indonesia kan. Jadi macam budaya keadaan macam tu dah jadi macam sama, macam bising lah macam suasana dia kan. Tak tahu jugalah. Cuba hampa komen jap. Saya pun jadi penasaran. Okey. Hidup di Malaysia juga terasa lebih bersih, bukan karena semuanya yang sempurna, tapi karena masyarakatnya udah terbiasa ngejaga ruang publik, jalan, atau tempat umum dirawat secara bersama. Hidup di sini juga terasa lebih teratur. Yang lebih luar biasanya lagi, orang itu paham giliran, paham aturan dan Okey. Ya, betul. Di sini tu sampah sikit je pun memang dah menjadi kebiasaan untuk dibuang ke tempat sampah. Jadi macam tak ada lah sampah bersepah dekat jalan, dekat depan rumah macam tu tak ada guys. Lagipun kalau contoh kita nak buang sampah, macam suka hati buang sampah dekat sungai, kena denda tau. Kena denda RM5,000 tu lebih kurang 20 juta guys. So kena denda 20 juta dah kalau kita buang sampah dekat sungai. Dah yang saya lagi pelik, yang saya ingat tu, kalau contoh ada kena denda macam tu, dia untuk kawasan kota saja tau. Macam dekat Alostak, KL, Penang macam tu, macam dekat kawasan bandar lah. Sebab saya tu duduk dekat kampung masa kerja masa tu. Jadi macam kawasan dia kampung lah. Macam tu pun memang semua dah diterapkan macam tu. Jadi macam saya rasa semua peraturan dekat Malaysia tu tak main-main tau. Saya jujur, saya memang takut sangat-sangat.
Tapi itulah yang membuat saya macam salut lah. Memang kebersihan tu sangat amat dijaga dekat sana. Budaya berbaris dan bersabar menjadi hal yang udah biasa, bukan karena terpaksa, tapi karena sabar itu dianggap sebagai adab. Hal yang paling aku sadar selama aku tinggal di sini, orang di sini tuh nggak suka campur urusan orang lain, bukan karena nggak peduli, tapi mereka tuh menjaga ruang. Dan ada satu hal lagi yang bikin aku selalu tersenyum. Aku bukan seorang bos, tapi di mana-mana aku selalu dipanggil bos. Sederhana, namun itu bikin aku terasa dihargai. Ya, selalunya kalau macam kita pergi kedai, lepas tu makan lah apa, tapi selalunya yang duk panggil bos-bos tu macam apa nama, yang orang jual tu yang lelaki. Jadi macam mereka kerap sangat kalau macam contoh kami pergi beli, mereka duk panggil bos-bos macam tu. Jadi macam dari yang kita ni rasa macam takut, jadi macam sangat amat ramah tau. Jadi macam macam selesa lah gitu. Beli TOS saja aku bisa dipanggil bos. Buat aku, ini sih yang buat aku ngerasa diterima tinggal di sini. Kalau kamu orang Malaysia, hal kecil apa yang bikin kamu merasa dihargai dalam kehidupan kamu? Tulis di komen ya. Betul, jadi pengalaman saya dengan abang ni sama. Saya ingat dekat kampung je macam orang tu ramah, ternyata dekat kota pun sama tau. Sebab dekat bandar kan rasa macam mestilah style dia tak sama, apa semua kan, yang orang jual pun tak sama, macam fashion apa semua tak sama. Tapi ternyata dekat Kuala Lumpur pun sama. Jadi macam rasa macam best juga lah kalau dekat sana. Sebab kalau saya ingat, kalau nak pergi Kuala Lumpur, bangunan dia sangat amat besar. Jadi macam bila kita nak pergi kedai apa semua, jadi rasa macam kita jadi kecil macam tu, faham tak? Jadi rasa macam takut lah apa. Tapi bila kita dengar yang abang dia cakap dia dipanggil bos lah apa semua, lepas tu layanan mesra macam tu, rasa macam ternyata sama dah. Dekat Kedah, dekat kampung pun macam tu juga. Maknanya hampir sama lah, di kota ke di kampung ke sama. Okey, kita tengok pula komen-komen dekat abang Juni ni. Ni ada komen, memang gitu bang, bapak aku juga sering dipanggil bos. By the way, salam dari Sarawak, orang Kristen. Wow. Saya tu lupa nak tanya, dekat Malaysia ada juga ke orang Kristen? Dari Sarawak, orang Kristen. Saya ingat orang Cina je ada. Orang Kristen. Kali pertama dengar dah. Ada no. Orang Malaysia sangat kuat. Hanya pakai tangan kereta akan berhenti. Orang Malaysia sangat kuat. Hanya pakai tangan kereta akan berhenti. Tak faham. Guna tangan. Macam mana? Guys, tolong je. Tak faham lah. Tak faham saya. Sumpah saya tak faham. Okay, next. Memang kalau jam horn tak berbunyi, tapi mulutnya. Lawak sungguh lah abang ni. Faham, maksudnya memang dia tak horn, tapi mulut tu macam merepek lah gitu. Sumpah lawak ya. Ini ada juga orang komen, di kampung dan daerah kecil Sabah, horn atau klakson tu maksud dia hello. Faham. Kalau dekat area Sabah, kalau orang klakson atau orang horn tu maksudnya menyapa lah. Macam hai, macam tu, tin-tin, macam tu. Macam tu kot lah. Sama lah dekat Medan. Medan pun macam tu. Tapi kadang-kadang tak juga. Pening. Ni ada juga orang komen. Saya orang Jakarta yang baru sekali ke KL tanggal 1 Januari kemarin ke KLCC. Kenapa ya banyak mobil membunyikan horn atau klakson saat mobil sedang antri menurunkan dan menaikkan penumpang? Abang Juni ni jawab, kadang tu sebab jalan sempit dan orang nak cepat. Bukan marah, cuma dah biasa teka horn. Biasalah bandar besar, lain tempat lain budaya. Betul sangat-sangat. Selalunya macam ada emergency, lepas tu mereka duk bunyikan horn-horn macam tu lah. Mesti ada benda yang kalut macam tu. Okey lah ni Genta pula ni, Kak Genta ni dia buat apa tau dekat sini. Dekat sini buat apa tau dekat Malaysia. Dia kerja kot tau. Tak tahu, kita dengar dulu kenapa dia betah tinggal dan hidup di Malaysia. Hidup. Kak, akak tinggal kat sana ke?
tak apa, kita tengok dulu lah. 4 tahun tinggal di Malaysia dan ini dia alasan Oh, aku sudah kenapa 4 bisa tahun. nyaman dan betah banget tinggal di negara ini. Jadi yang pertama tuh karena semua orang di sini super baik dan ramah banget. Apalagi kalau makan di kedai, aku tuh belum pernah nemuin pelayan yang judes. Paling aku suka mereka tuh nggak pernah bedain aku walaupun aku orang Indonesia. Alasan kedua karena tempat aku tinggal di kota Kuala Lumpur. Walaupun kota besar, tapi di sini minim banget polusi udara. Bahkan di jalan raya tuh aku nggak pernah dengar suara klakson atau horn. Oh iya, walaupun gedung-gedung di Kuala Lumpur besar, tapi mereka tuh punya taman sendiri. Contohnya Twin Tower atau KLCC punya taman sendiri di daerah belakang. Bahkan setiap hari banyak banget loh yang olahraga di sana. Alasan ketiga karena bahasa Malaysia atau bahasa Melayu hampir mirip sama bahasa Indonesia. Jadi kalau mau ke sini nggak perlu belajar bahasa lagi. Okey, kalau akak ni kali pertama ke Kuala Lumpur. Dia kata sebab bahasa Melayu tu hampir sama dengan bahasa Indonesia. Okey kak, akak selamat. Kalau akak pergi Kedah kalau akak pergi Kedah tak selamat. Ya Allah, saya kali pertama pergi Kedah, saya tak faham langsung yang mereka cakap. Bila mereka cakap dengan saya cuma macam oh ya ke, saya tahu ya ke, saya tahu oh ya dan ya ke, okey macam tu. Bahasa-bahasa yang macam tu yang saya faham. Jadi bila mereka cakap, lagilah bahasa Kedah ni dia laju sangat. Kalau kita tak dengarkan betul-betul, memang tak ertilah dia cakap apa. Macam panggil kamu tu bukan kamu tapi hang, hampa, gitu-gitu. Hampa, hang nak pergi mana? Dia lah cakap hang tu bukan hang, tapi hang nak pergi mana? Hang nak pergi mana? Hang nak pergi mana? Hang macam tu, faham tak? Kadang pun nak cakap mana pun hang nak pergi mana? Rasa macam mulut ni macam tak gerak tau. Sumpahlah, saya kali pertama, Allah, saya rasa macam orang bodoh. Macam dia cakap apa, saya macam duk tengah-tengah macam tu. Saya macam duk tanya dekat akak sepupu, kak dia cakap apa gitu. Dan lah saya cakap pun macam Indonesia sangat-sangat. Jadi macam okey, ayah saya Melayu, tapi ayah saya tak pernah cakap Melayu. Mungkin sebab tinggal di kawasan yang banyak penduduk yang Jawa, lepas tu ada Jawa, ada Batak, macam tu lah, campur-campur. Jadi bila di kampung saya jarang sangat-sangat orang cakap Melayu. Soalnya kalau cakap Melayu tu di kawasan dekat pantai Cermin tu, kawan saya banyak juga lah Melayu, tapi itu pun tak sama tau, tak sama langsung bahasa dia. Sebab kalau dekat Malaysia, awak tu kamu, tapi kalau dekat Medan, dekat kawasan kampung saya, awak tu saya. Awak tu mungkin tu lah dah tercampurkan bahasa dia. Kalau bahasa bahasa Jawa, awak tu badan, jadi awak tu saya. Jadi orang Melayu sana cakap macam tu guys. Jadi macam pening kan, macam terkalih-kalih macam tu lah. Jadi bila saya datang ke Kedah tu rasa macam betul yang saya tengok dekat Upin Ipin tu tak ada function, dia tak sama. Ada 1-2 je bahasa dia sama, tapi hak lain-lain tu memang tak sama langsung. Lagilah orang Kedah tu cakap macam laju sangat. Lepas tu bila cakap tu tak jelas, tak clear tau. Macam cakap lidah ni macam nak cakap tu tak habis ya. Macam mana tau, tu nak pergi mana? Pasal po. Padahal pasal po tu bahasa dia pasai apa. Jadi pasal po. Jadi kali pertama saya datang, tapi macam tu lah, awal-awal tu macam pening. Lepas tu macam tak faham langsung dia cakap apa. Tapi bila lama-kelamaan saya mula faham. Lepas tu rasa macam shock bila dia cakap tu. Saya rasa macam nak belajar gitu. Jadi macam dialek dia memang sangat amat unik saya rasa. Dan ternyata saya pun baru tahu kalau dekat Malaysia tu bahasa Melayu dia tak sama di setiap negeri. Macam tu guys. Jadi banyak belajar jugalah. Jadi ternyata bahasa Kedah ni, dialek Kedah ni, kadang orang Malaysia sendiri pun ada yang tak faham. Saya orang Indonesia lagi lah tak faham kan. Tapi macam itulah, pengalaman tu sangat-sangat amat best.
Okay, next. Tapi kalau kalian bisa bahasa lain kayak bahasa Inggris itu nilai plus. Sebab dekat Malaysia tu campur-campur Inggeris guys. Dia bukan full Melayu tau. Jadi macam dia campur-campur macam cakap warna okey. Di kawasan lain pun ada lah cakap warna kan. Tapi ada juga yang cakap colour. Colour, bukan color. Colour. Dia nak cakap colour. Jadi tapi terucap colour macam tu. Jadi untuk yang faham-faham sajalah. Alasan terakhir atau alasan keempat karena biaya hidup di Kuala Lumpur lebih rendah daripada ibu kota Jakarta. Padahal gaji minimum di Kuala Lumpur lebih besar loh. So buat kalian yang sekarang tinggal di Malaysia, alasan apa sih yang bikin kalian betah tinggal di negara ini? Kalau tanya saya, apa yang buat kenapa betah dekat Malaysia, kenapa selesa? Sebab kawan-kawan semua baik-baik. Lepas tu menghargai, mereka tak pandang pun kita tu orang luar. Macam kalau nak ajak makan, jom makan. Kadang kita baru kali pertama atau dua kali kita jumpa dengan mereka. Macam contoh kita jumpa dekat kedai, walaupun baru sekali ke dua kali kita jumpa dengan mereka, kadang mereka tu belanja kita makan tau. Macam beli ayak, kita makan kat situ. Lepas tu mereka tolong bayar. Memang baik-baik sungguh. Kadang-kadang saya pun rasa macam segan, tapi ya rezeki kan, macam tu. Jadi saya rasa macam jadi macam lebih-lebih daripada saudara tau. Semuanya baik-baik. Jadi teringat balik. Semoga nanti ada rezeki, lepas tu bolehlah kita melawat dekat sana lagi lah. Okay, kalau macam tu sekian dulu video daripada saya. Kenapa saya buat video macam ni? Sebab saya rasa macam bila saya scroll TikTok, jadi saya rasa macam saya nak berbagi pengalaman saya juga. Macam tu guys, faham tak? Dengan pengalaman orang lain juga. Jadi macam best pula bila kita dengar apa kata mereka. Lepas tu kita samakanlah dengan pengalaman kita juga. Macam tu. Jadi rasa macam mengulas kembali apa yang ada di ingatan. Gitu guys. Sebab dekat sini kan memang tak ada langsung lah orang Melayu. Jadi macam kita dengar mereka cakap, jadi kita pun dalam ingatan tu memang akan berpusing-pusing bahasa tu. Jadi macam tak hilang lah. Jadi macam tak lupa lah. Sebab kadang kalau kita dah tak cakap dengan orang Melayu, kadang jadi ada macam agak lupa tau nak cakap apa semua. Padahal dulu kita tu fasih, tapi tiba-tiba dah lama tak cakap, jadi macam kaku. Macam tu. Jadi saya buat video macam ni untuk melancarkan lagi bahasa Melayu saya. Gitu. Lepas tu kita pun boleh dengar apa yang mereka cakap sambil berbagi pengalaman lah. Okay guys, sampai sini dulu video daripada saya. Terima kasih dah tengok. Jumpa lagi di video saya selanjutnya. Bye bye. Assalamualaikum.